tingamuzizirise bwanji wachikondi wathu akakhala kuti wakwiya. Ilili ndi luso limene wina aliyense mwa ife m'banjamo akuyenera akhale nalo, chifukwa kukwiya sikumangokhala kwa munthu mmodzi. Wina amakwiya lero, wina amakwiyanso mawa. So wanzeru ndi amene amakhala ndi upangiri kuti kodi mwamuna wanga akakwiya ndizimuzizirisa bwanji, komanso mkazi wanga akakwiya ndizimuzizirisa bwanji. Chifukwa pali ena amene amalakwisa, moti amuzizirise munthu ndi amene amabweretsanso moto. Wina wake atha kuwauza kuti simayisina apye chifukwa chiyani, moti iwo mpanga abuzobuzati ndikupepesa kwa wachikondi wawoyo amatha kubweranso ndi moto. Ayi ndiye kadyeni tu kwa akazi anu amatha kuphika. So apapa si njira yabwino. Apapa mukhala kuti mufuna muzimise moto ndi moto zimene sizingatheke kuti moto uzime. Lero tifuna tiphunzitsane njira 10 zimene tingathe kupanga. Komano kuti zizitheke zimafunika munthu kupirira, komanso zimafunika timati empathy, kukhala umumvesesa mzanuyo, komanso wisdom, pakhale nzeru kuti zizitheke. Njira yoyambirira number 1 is to stay calm yourself. Wachikondi wanu wakwiya ndi zinthu zina zake. Inuyo choyambirira mukuyenera mudekhe kaye. Osati mupange mira their anger. Osati nanonso mukwiye chifukwa wachikondi wanu wakwiya. Chifukwa nonsenu mukakweza mawu kukwiya kuja kapena kuti mkangano uja umapita patsogolo. So you have to take a breathe and keep your tone soft. Chinthu cha number 2, listen without interrupting. Kuti mumuzizirise wachikondi wanu akakhala kuti wakwiya ndiko kumvesera, osamudula. Akambe atheza kukhosi kwakezo ndiye ino muzizayankha. Komanso muzimumva munthu osati cholinga chake kungofuna kungopanga respond, komano mumve munthu ndi cholinga choti mpange understand zimene iyeyo akunena. So sometimes you just want to be heard. Anthu odu amataka kuyambanja nthawi zina amangofuna kuti munthu angowamvera basi zimene iwo akunena. Munthu angokhalako mbali yawo. So pa nthawi zimene iwo akulalata kapena akuyankhula zina zake, maintain your eye contact. Tayang'aneni straight m'maso mwawo. Munthu definitely amachita manyazi wakha kumuyang'ana eye contact, pakha kuti pali eye contact amachita manyazi. And izizi si anthu okha, even zinyama. Kaya dinkango mwangokumanizana nawo mukayang'ana nawo face to face, umachita manyazi, umapanga hesitate pang'ono kuti upange na attack. Olo kaya ndi mphaka, kaya ndi galu kunyumba kwanuko, tatuluka ndi panjapo muyesere mpange zimenezo, muona kuti pali mphamvu imene makhalapo mkati mwa eye contact. And gwedezani mutu kuwavomereza zimene iwo aja kunena, and aloleni kuti apange express their frustration fully popanda kuwapanga interrupt. Izi zinizofunikira kwambiri, ndipo ndi ati imodzi yothesera mkwiyo umene achikondi anu ali nawo. Komanso njira ina imene mungamuzizirisire wachikondi wanu akakhala kuti wakwiya ya number 3 ndiko kupanga acknowledge their feelings. Tamvesereni komanso muvomereze zimene iwo akufira. Osati kuwaderera paja inu ndi choncho, paja inu ndi wireless, ndinu zodiac, inu paja inu mwakuti takhalani phe ndikwamvesera zimene iwo akunena. Even ayankhuleni zizungu tamasiku ano, I understand you are upset. Kapena kachizungu I see why that hurts you. Ndikumvesesa why zimenezo zokupangani hate. Validation hii imathandizira kupanga reduce tension, kuchepesa tense, even if you disagree with their point. Ngakhale mtakazo simugwizana nazo zimene iwo akunena. Komanso njira ina yozizirisira mkwiyo umene achikondi anu ali nawo ndiko timati avoid defensiveness or blame. Pala anthu ena ake chimene amadziwa iwo ndungozipanga defend. Sinalakwisa ine, sinimalakwitsa ine, ndimaphika sima bwinobwino sukuti si ineyo ameneyo mukampeze wina ndi zina zotero. Iyi ndi njiraso yolakwitsa kwambiri, komanso ena amangofulumizisa kumpanga blame wina. So don't immediately justify yourself or attack back. Osati ungofulumizisa kupanga attack. Instead, focus on the issue, not a person. Tapanga focus pa issue imene yo ayibweresayo, osati ndi munthu there. Faina mukanga na zina amabweresa tamone ni mapazi akewo. Mwamba kumpanga attack munthu ya personal sizogwizana ndi issue imene iyo jawabweresa, mmakhala mukusemphanisa zinthu. Chinthu china cha number 5 chomwe chingamuzizirisi wachikondi wanu akakhala kuti wakwiya ndicho offer solutions not arguments. Pa nthawi ngati iyi zimafunikira kwambiri kuti once they calm down a bit, ask them how can we fix things together. Kumfunsa wachikondi wanuyo, munakwiya darling anga, tingapange bwanji kuti zinthu zimene ziyazoti zipange fix. This shifts from fighting to problem solving. Izizi zimakuchoketsani kukukangana kubweretsano problem solving. Okay, munanga mafuna next time mtazapanga chonchi, akazanga mafuna next time mtazapanga chonchi. Kukwiya kwatha. Komanso chinthu china cha number 6, use gentle touch if appropriate. Nthawi zina zake kuwagwira pa phewa, nthawi zina zake kuwagwira mkhosimu, nthawi zina zake kuwagwira pa mkono pa nthawi imene iwo aja akwiya. Izizi zimathandizira kupanga ease, kuchepetsa tense yomwe ilipo pakati panu. Chifukwa yake nake amadziwa zimenezi, ndi amakuza usandigwireso, ukufuna chanu ukandigwira.
amadziwa zonena kuti kuagwira kuja ufuna uthese mkanganocha. So iwo chali pa hit akufuna abe muzikanganabe pali uthenga ndithu mkati mwa timatachezi ngati timene tili. Chinthu cha number 7 chomwe chingakuthandizire ni kuzizirisa mkwiyo ndicho give space if needed. Nthawi zina zake usati ndi nthawi zonse zimene mukuyena muyankhane naye wachikondi wanuyo. Nthawi zina kuwapasa even space. Akazi anga makwiya ndikuchokapo kaye ndibweranso ndikabwera tizakambirane. Amuna anga makwiya ndikupasani space kaye ndibweranso kuti tizapitirize kuyikambirana nkhani mtima wanu ukakhala kuti watsika. Iyinso ndi njira yabwino yothesera mkwiyo umene uli ndi achikondi anu. Chinthu cha number 8 chimene mungachigwiritsa ntchito kuzizirisa mkwiyo ndicho apologize if you are wrong. Tikana kuti apologizing ndiye kuti sincere apology, kupepesa kwa sincere koona. Fuapa liyena amanena kuti ngati ndalakwitsa mundikhululukire. This is not sincere. So ngati sukuvomereza kuti unalakwitsa koma kuyena uvomereze. Amuna anga akazi anga ndinalakwitsa ndifuna kuti niyo mundikhululukire. Izizi zimathandizira kuti mkwiyo uja uthe mwamsanga. Nthawi zina kupepesa kuja ndikofunikira kwambiri ngakhale wewe utakhala zoti suli pa 40. Zimathandizira kupanga easen. Mtsogolomo wina amatopa zazindikira kuti komatu pajava suti wachikondi wanga uja analakwitsa. Ande zimalimbikitsa kwambiri chikondi chanu. Chinthu cha number 9 chimene mungathe kuchigwiritsa ntchito ndicho bring in humor and lightness. Nthawi zina zake kubweretsa kusekako kanthabwala. Wina yo wakwiya ino kubweretsa kanthawa. Koma nthabwala isabwere pofuna like kuti mukupanga mock zimene iye uja anakwiyira zijayi. Koma muyibweretse mnjira ina zimatha kupezeka zoti anthu anakwiyirana kenako atha akuseka. Iyiso ndi njira ina imene imathandiza kuzizirisa mkwiyo umene wachikondi wanu ali nayo. Njira number 10 yomwe yomalizira reassure them of your love. Nthawi zina ndi zabwino kwambiri mukukangana nkuwauza chikondi anu ine ndimakukondani ngakhale ine yomwe ndikwiyira. Trust me, zimapanga melt anga yonse ija kutha ndikupezekanso zoti mwagwirizananso. Ndiye ati yozizirisa mkwiyo wa wachikondi wanu ndi luso limene wina aliyense akufunika kuti akhale nalo. Sizabwino kukhala okula mtima, sizabwino kukhala oderera omunyozesa mzanuyo, koma wina aliyense banja ndi ofunikira ndipo amafunika kumpasa attention imene wina aliyense amayifuna kuti apatsidwe. If you find this video helpful, please like it and share. And don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.